Vittus Qujaukitsoq, tamassa. Qujan. Isumasioqatigiinnermi uani pituttuisumik isumaqatigiittoqanngilaq, kisianni nunatta peqataanermini suna anguaa? Tassa siullermik una isumasioqatigiinneq Amerikkarmiut Issittumi iliuuserisassaannut oqariartuutaavoq, minnerunngitsumillu decembarimi silap allanngoriartornera pillugu nunarsuarmi ataatsimeersuarnissamut kissassernertut isigineqartariaqarluni. Nunattami qanoq pissarsiaqarfigivaa una isumasioqatigiinneq? Isumaqarpunga una mumisittariaqartoq nunatta suna tunniussassaraa. Tassani tunniupparput uagut Issittumi atukkatta uumasunut nunamut minnerunngitsumillu imaanut inunnullu qanoq sunniutai Issittumi oqariartuutigalugit, taassumalu silarsuarmioqatitsinnut qanoq misilittakkagut atorluarneqarsinnaanersut, minnerunngitsumik nunatta ilisimatusarnikkut annertuumik ukkatigineqarnera qitiusumik tassani malunnartoq takusinnaavarput, taamaattumik nunatsinniit silaannaap allanngoriartornera pillugu oqallinnermut akueqataanissarput pingaaruteqarpoq. Sooruna nunat allat nunatta silaannaap kissakkiartornera pillugu sunniutai paasisariaqaraat? Tassami nunarput qitiuvoq, Issittumi nunat immaqa silaannaap kissatsikkiartornerata malitsigisaanik eqqorneqartut sakkortunerpaamik nunatsinni erseriartorput. Taamaattumik nunarput ilisimatusarnikkut aallaaviuinnarnani, kisianni oqallinnermut misilittakkatigullu ilisimatusarnikkut allarpassuartigullu nunatta qanoq akueqataanerunissaa isumaliutigissallugu pingaaruteqarpoq, minnerunngitsumik nunatta Issittumi nunat sanilerisagut peqatigalugit qanoq isilluta pisuussuterpassuit Issittumi silarsuarmioqatigiinnut aamma iluaqutaasumik atorneqarsinnaanerat oqallisigissallugu teknikkikkut. Ja. Naggataatigut Kristian Jensenip USA præsidentia Barack Obama qaaqquaa. Tamanna piviusunngussava? Takussavarput, isumaqarpunga nunatta uani Amerikkamut tunngatillugu soqutigisaa uaniittoq Amerikkarmiut nunatsinniinneranni akunnattuungassutaasoq Pituffik pillugu taanna suliassaq aaqqeqqaartariaqarpoq, taava taakku malitsigisaanik takujumaarparput iluatsissanersoq. Yes. Vittus Qujaukitsoq, qujanaq pulaarsinnaagavit. Qujan.